Jadi, tanyoe di saat berbicara tentang brok gob, nyan tanda droe teuh brok. Ha, ureueng peugah-peugah brok gob, nyan keuh nyang brok. Ha, ban tapeugah brok gob, droe brok. Meuteu'oh meunoe, tanyoe bicara tentang gob peubuet dosa untuk peuleumah gét that droe teuh. Pane nyan keu tanda ka brok. Meunyoe droeneuh gét, hana na peugah brok gob, keuburukan gob. Hana jak bicara tentang hal yang buruk, peristiwa-peristiwa buruk nyan bèk tabicara tanyoe. Peristiwa-peristiwa dosa nyan bèk tabahas lé tanyoe. Ha. Memang ureueng kadang meutaturi taideh luwa nanggroe tentang hal yang buruk-buruk nyan. Tanyoe sudah berbicara tentang keburukan. Leubeh göt, meureutek keudroe, istighfar keudroe. Atau taiem droe teuh mantong. Meunyoe i dalam jih brok, akai teubiet nyang brok-brok.